Kan itu isi pernyataan Cako. Yo itu kan. Singkit saja jawabnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau yan juo mukironyo. Nyampong kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mama. Artinya lah bertagakkan sigai pakai naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuh tagak kemudian simpang kamu saji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hamba tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh ke nenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam